Женя Вожжова уонна Лиана Заболоцкая Таататааҕы лицей аатыттан төрүүр дьиэҕэ бэлэх ууммут фотозоналарын сибэккилэрин көннөрөллөр. Лицей 400 оҕото уонна 100 учуутала Сомоҕо кэнсиэр күүһүнэн киирбит харчынан үтүө түгэннэри киэргэтэ үйэтитэр бэлэхтэрин учууталларын салайыытынан икки күн устата сибэккинэн симээн, дьиэ кэргэн күнүгэр сөп түбэһиннэрэ бэлэх ууннулар. Бүгүн манна дьиэ кэргэн күнүн көрсө оҕолонор дьолун билбит Боппуоһаптар уонна Тимофеевтар кырачааннарын кытта хаартыскаҕа аан бастакынан түһүөхтэрэ. Күндү көмүс ийэлэрбитигэр, дьиэ кэргэн күнүнэн тутаах дьоннорбутугар бу үтүө бырааһынньыгынан эҕэрдэ тиэрдэбит. Роддом коллективын аатыттан. Хаҥа проект, хаҥа приказтар киирэннэр маршрутизация диэн программа үлэлиир буолан, үксүн куоракка баран төрүүллэр. Манна олох үчүгэй, доруобай эрэ чүүчүлэр төрүөхтээхтэр хаҥа прикаһынан. Дьиэ кэргэн күнүнэн саҥа төрөөбүттэри таһаарар дьоро тэрээһин бүтэһигин 2018 сыллаахха буолбут. Онон бүгүн оҕоломмут ыаллары бу долгутуулаах күнүнэн элбэх киһи эҕэрдэлээтэ. Билигин бу сарсыарда түөрт ыалбытын Таатта улууһун кэргэнниилэрин бочуот кинигэтигэр киллэрэн кэллибит. Ол курдук Тыараһаттан, Амма нэһилиэгиттэн, Уолба нэһилиэгиттэн уонна Ытык Күөл нэһилиэктэриттэн ытык мааны ыалларбыт ыалларбытын эҕэрдэлээтибит. Оннуттан бүгүн олох халханар кэнчээрилэрбитин, бу кэнэҕэски ыччаттарбытын эмиэттэн бу дьиэ кэргэн күнүн көрсө дьиэлэригэр таххар үөрүүлээх тэрээһиннэригэр эҕэрдэлии кэлэн турабыт. Бу бэйэбитигэр ыал буолбут оҕолорбут, бэйэбит дойдубутугар олохсуйаннар, ыал буоланнар, оҕо төрөтөннөр бу үөрүүлээх кэмнэргэ таххалларыгар бүһөттөн өссө күүскэ долгуйабыт, оннуттан үчүгэй эрэ баҕарабыт оҕолорбутугар. Элбии турдунар. Күн сирин көрбүт кырачааннар иккиэн кыргыттар, кэтэһиилээх күндү дьон. Боппуоһаптар бастакы оҕолоро, Тимофеевтар уоллаах кыыс кэнниттэн үһүстэрэ. Манна даҕатан эттэххэ, Сардааналаах Семен 2018 сыллаахха эмиэ дьиэ кэргэн күнүн көрсө оҕоломмуттар. Ыал саҥа киһитэ дьонун үөрдэ Кыайыы күнүгэр бэбээрэн кэлбит. Оттон биһиги аймахтарбыт, табаарыстарбыт диэн бары Кыайыы күнүгэр сыһыаннаах ааты Виктория эйин диэн этэллэр. То биһи билим өссө даҕаны үчүгдүк быһааран иликпит. Онон то токуйдуу сылдьабыт. Сотору-сотору ньиргийэр ытыс тыаһыгар кыһаммакка, кырачааннарбыт хата мыык да диэбэккэ утуйан унтуһуу. Үс киилэ 300 граммнаах, 54 сантиметр уһуннаах кыыс оҕо аҕата буолбут Михаил Боппоһоп аан бастакытын аҕа аатын сүгэн долгуйуута улахан. Мааматыгар майгыны курдук көрөбүн. Оны холобура наһаа үчүгэйдэ маннык букура бу мин оҕом диэн киһи хайдах иэйии баарый? Билигин да итэҕэйбэккэ туруобунуттан. Аатын толкуйдаабыккыт дуу, өссө толкуйдуугут дуу? Оттон примерно сахалыы ааттаатыбыт аһаа самаана диэн буолар. Мандар Уус тылларынан Таатта эбэ быйаҥнаах туонатыгар олох олоро уруйданан кэлбит кырачааннарбытыгар күн сирин үтүөтүн баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саҥа күн,